Yo nunca besé a un hombre hasta esa noche en el bar de Tarragona. Cuando mi jefe, Gabriel, me acorraló contra la pared y sus labios saborearon mi secreto como si fuera veneno dulce. Fue un beso que no pedí, pero que esperé en las sombras de mi propia cobardía. Y al romperse, dejó un sabor a traición que aún me quema la garganta. Ahora, cada amanecer en esta ciudad de ruinas romanas me recuerda que el amor prohibido no libera, ahoga. Me llamo Daniel. Tengo 32 años. Y vivo en un apartamento diminuto en el barrio del Serrallo, donde el olor a sal y a fritura de calamares se cuela por las ventanas abiertas. Trabajo en una pequeña agencia de diseño gráfico en el centro histórico. Un lugar donde el sol se filtra a través de las persianas polvorientas y las reuniones se alargan con cafés solo, y discusiones sobre tipografías. Soy el tipo que llega temprano, que corrige los errores de los demás sin alzar la voz. El que dibuja logos para bodegas locales con manos temblorosas porque, en el fondo, siempre he sido un impostor. Gay. Sí. Pero del tipo que se esconde detrás de sonrisas educadas y perfiles falsos en apps que borra cada domingo. Mi familia en un pueblo cerca de Reus me ve como el hijo responsable. El que envía dinero a mi madre viuda y llama los sábados para preguntar por el artritis de mi hermana. Nunca les conté lo de las noches en que me despierto sudando, soñando con cuerpos que no son los míos. Con una libertad que Tarragona me niega porque aquí, en esta España de fachadas orgullosas y catolicismo residual, ser yo mismo es como gritar en una catedral vacía, el eco te devuelve el silencio como un puñetazo. Gabriel entró en mi vida hace 2 años. Como un vendaval del Mediterráneo que arrasa los chiringuitos en verano. Es el jefe. Cuarentón. Con esa mandíbula cuadrada que parece tallada en piedra de los anfiteatros romanos y ojos verdes que te miran, como si ya supieran tus pecados. Viudo. O eso dice el rumor de la oficina, su mujer murió en un accidente de coche en la autopista de Valencia. Y desde entonces, él se refugia en el trabajo y en botellas de vermut en el bar El Rincón. Un tugurio con mesas pegajosas y paredes cubiertas de fotos en blanco y negro de pescadores. Al principio, lo admiraba desde lejos, su forma de liderar reuniones con esa voz grave. Como un locutor de radio antigua. Y cómo, al final del día, se afloja la corbata y bromea sobre el calor que nos ahoga a todos. Pero pronto, las miradas se volvieron algo más. Un roce accidental en el pasillo. Su mano en mi hombro al elogiar un diseño. Y yo, idiota, sintiendo que el mundo se inclinaba. Él era heterosexual. O eso creí, y casado. Padre de una hija adolescente que vive con los abuelos en Barcelona. Yo era el empleado leal. El que se queda hasta tarde retocando archivos. Imaginando que algún día él notaría el vacío en mi pecho. Nuestra relación era esa, un equilibrio precario de respeto profesional y deseo enterrado. Como las ruinas bajo las calles de Tarragona. Esperando que un terremoto las saque a la luz. Las primeras grietas aparecieron en las pequeñas cosas. Las que un hombre como yo aprende a ignorar para sobrevivir. En la oficina. Los chistes homofóbicos volaban como moscas en un picnic, ese cliente es más marica que un torero en lunes. Soltaba Pedro, el diseñador senior. Y todos reían. Incluido Gabriel. Con esa carcajada que retumba como olas contra el muelle. Yo bajaba la cabeza. Fingía ajustar mi pantalla. Y sentía el nudo en la garganta crecer hasta que dolía tragar. Una vez, durante una cena de equipo en la Rambla Nova, alguien preguntó por mi novia. Y yo balbuceé algo sobre estar soltero. Mientras Gabriel me observaba desde el otro lado de la mesa.
su copa de vino suspendida. Como si leyera el código Morse de mi mentira. No dijo nada. Pero al día siguiente. Me asignó un proyecto extra. Para que te distraigas. Daniel. ¿Distraerme de qué? ¿De la soledad que me carcomía como la sal al hierro de los barcos en el puerto? En casa. Solo con mi gato callejero al que llamé León por su pelaje raído. Me derrumbaba en el sofá. Viendo series americanas donde los gays besan sin miedo. Y me preguntaba por qué en Tarragona. Esta joya costera con sus playas de arena fina y sus festivales de verano. Yo me sentía como un náufrago en mi propia piel. La presión se acumulaba en capas. Como la arena que el viento arrastra desde la playa del Miracle hasta las murallas medievales. Mi madre llamaba más a menudo. Insinuando que ya era hora de sentar cabeza. Y yo respondía con promesas vagas. Colgando el teléfono con el corazón en un puño. En el trabajo. Gabriel empezó a pedirme que me quedara después de horas. Para revisar conceptos. Decía. Pero sus ojos decían otra cosa, un hambre que yo reconocía porque era la mía. Una tarde de julio. Con el aire acondicionado roto y el sudor pegándonos las camisas a la espalda. Me encontró inclinado sobre la impresora. Su mano rozó mi cintura al pasar. Y el tiempo se detuvo. ¿Estás tenso? Daniel. Murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. No me aparté. En cambio. Me quedé allí. Paralizado. Dejando que el roce se convirtiera en una caricia fugaz. Esa noche. En mi cama. Me masturbé pensando en él. Odiándome por ello. Por contaminar lo que quedaba de mi dignidad con fantasías que no podían ser reales. Al día siguiente. Él actuó como si nada. Pero yo notaba las grietas, las pausas en las conversaciones. La forma en que evitaba mirarme directamente. Como si yo fuera un espejo que reflejaba su propia confusión. Y así. La densa niebla del Ebro en invierno se instaló en mi alma. Empecé a beber más en solitario. Vermut con sifón en bares donde los locales me ignoraban. Y a veces. En noches de insomnio. Caminaba por la parte alta. Tocando las piedras antiguas de la Catedral de Santa Tecla. Rogando en silencio por un signo. Gabriel. Meanwhile. Se volvía más distante, reuniones donde me interrumpía. Correos con tono seco. Una vez. Lo pillé mirando mi teléfono cuando vibró con un mensaje de una app de citas que había olvidado cerrar. ¿Quién es? Preguntó. Casual. Pero su voz era un filo. Nadie. Mentí. Y él asintió. Pero el aire entre nosotros se cargó de electricidad estática. Yo soportaba todo, las indirectas de los compañeros. El peso de mi secreto. La tentación de él que me hacía cuestionar cada decisión. HY sinaba mi orgullo por la estabilidad del trabajo. Por el miedo a perderlo todo en una ciudad donde el escándalo viaja más rápido que el viento mistral. Pero en el fondo. Sabía que la olla a presión estaba a punto de estallar. Y cuando lo hizo. No fue con un van. Sino con un susurro que me destrozó. Era viernes. Finales de octubre. El aire fresco del otoño trayendo el aroma de las hojas caídas en el parque de la ciudad. La oficina había cerrado temprano por un problema con el servidor. Y yo. Como siempre. Me quedé para arreglarlo. Gabriel apareció en la puerta de mi cubículo a las 7. Con la chaqueta colgada al hombro y una sonrisa tensa. Vamos a tomar algo.
Daniel. Necesitamos hablar. Su voz era esa mezcla de orden y súplica que no podía rechazar. Terminamos en el bar El Rincón. El mismo de siempre. Con sus taburetes cojos y el camarero que nos sirvió 2 cañas sin preguntar. Nos sentamos en una mesa al fondo. Bajo una bombilla amarillenta que parpadeaba como un corazón irregular. Hablamos de trabajo al principio, plazos. Clientes quisquillosos. El festival de cine que se avecinaba. Pero el alcohol aflojó las lenguas. Y pronto, las verdades incómodas empezaron a brotar como sangre de una herida mal cicatrizada. ¿Por qué siempre estás tan solo? ¿Daniel? Preguntó de sopetón, girando su vaso entre los dedos callosos. Lo miré. El corazón latiéndome en los oídos como el romper de las olas en la playa de la Rabasada. ¿Y tú? ¿Gabriel? ¿Por qué una viuda te deja con esa sombra en los ojos? Se rió. Amargo. Y pidió otra ronda. Mi mujer. Ella sabía cosas. Cosas que nunca le dije. Pero que sospechaba. ¿Y ahora? Contigo. Su voz se quebró. Y antes de que pudiera procesarlo, su mano cubrió la mía sobre la mesa. El bar parecía desvanecerse, solo quedábamos nosotros. 2 hombres rotos en una ciudad que fingía indiferencia. Yo también lo siento. Daniel. Desde el primer día. Las palabras me golpearon como un mazazo. Él. Gabriel. El pilar de la oficina. ¿El padre modelo? Mi mente giraba, negación. Euforia. Terror. Intenté retirarme. Pero él se inclinó. Y en la penumbra del rincón, sus labios encontraron los míos. ¿Fue torpe? Desesperado. Un beso que sabía a cerveza y a años de contención. Mis manos subieron a su cuello, traicionándome. Y por un instante, Tarragona desapareció. Pero entonces, la puerta del bar se abrió con un chirrido. Y un grupo de clientes entró riendo. Nos separamos. Jadeantes. Y en sus ojos vi el pánico que reflejaba el mío. Esa noche, caminé solo por las calles empedradas de l'Eixample. El beso quemándome como una brasa. Llegué a casa y me derrumbé en el suelo del baño. Vomitando no solo el alcohol, sino el peso de lo que acababa de pasar. ¿Qué había hecho? ¿Qué significaba? Al día siguiente. ¿Sábado? El teléfono sonó, era él. No podemos ignorarlo. Daniel. Ven a mi casa. Su voz era un hilo tenso. Y yo. Como un tonto. Fui. Vivía en una villa modesta en el barrio de Sant Pere y Sant Pau. Con jardín descuidado y vistas al mar que brillaba bajo un sol implacable. Me abrió la puerta en pantalones de chándal. El pelo revuelto. Y sin palabras. Me arrastró al salón. Allí. Entre muebles de Ikea y fotos de su difunta esposa. Hablamos. O intentamos. Siempre supe que eras diferente, dijo, evitando la palabra. Pero yo. Dios. Yo me casé para encajar. Para ser normal. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo. Por primera vez. Lo abracé sin miedo. Ese abrazo se convirtió en más, cuerpos entrelazados en el sofá.
explorando lo que habíamos negado. Fue tierno. Crudo. Como si estuviéramos desenterrando ruinas enterradas durante siglos. Pero al final. Tumbados sudorosos. La realidad nos aplastó. ¿Y ahora qué? Susurré. Él no respondió, solo me miró con ojos que decían lo siento. La semana siguiente fue un infierno disfrazado de rutina. En la oficina. Las miradas robadas eran dagas, su mano rozando la mía al pasar un expediente. Un mensaje en el móvil que borrábamos al instante. Pero el secreto nos consumía. Yo empezaba a desmoronarme, noches sin dormir. Dibujos garabateados en servilletas con formas abstractas de dos siluetas fundiéndose. Mi hermana vino de visita un fin de semana. Y al verme demacrado, preguntó, ¿estás enfermo? ¿Dani? Mentí. Como siempre. Pero el peso se acumulaba. Gabriel. Por su parte. Se volvía errático, cancelaba reuniones. Bebía en el trabajo. Una tarde. Pedro lo pilló revisando mi escritorio. Y el chisme voló, ¿el jefe tiene algo con el nuevo? Risas contenidas. Miradas de reojo. Yo lo negaba todo. Pero el aire estaba envenenado. Entonces llegó el turning point. El momento en que el mar de Tarragona se volvió tormenta. Era miércoles. Víspera de Todos los Santos. Con el cielo gris como plomo sobre la costa. Recibí un mensaje de Gabriel, ven al puerto después del trabajo. Es importante. Fui. Con el corazón en la garganta. El viento azotando mi chaqueta. Lo encontré junto al faro de la Sabinosa. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Mi hija viene mañana. Dijo sin preámbulos. ¿Y? ¿Lo sabe? Sospecha algo de mí. De nosotros. El mundo se inclinó. ¿Cómo? ¿Ella? ¿La niña de 15 años con coletas en las fotos? Gabriel confesó, había encontrado mensajes en su teléfono. No míos. Pero de un amigo de hace años. Una fer fugaz en un viaje de negocios. Si sale a la luz. Lo pierdo todo, la custodia. El respeto. La oficina. Lágrimas surcaban su rostro. ¿Y yo? Egoísta. Sentí el pánico subir. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti? ¿Gabriel? ¿Un error? Gritó que no. Que me quería. Pero sus palabras eran huecas. Como el eco en las cisternas romanas. Me fui de allí hecho trizas. Corriendo por el Passeig de les Palmeres hasta que los pulmones ardieron. En casa. Me miré en el espejo, ojos hundidos. Barba descuidada. Un hombre al borde del abismo. Llamé a mi madre esa noche. Sollozando. Y por primera vez. Dejé escapar fragmentos, no soy quien crees. Mamá. Amo a un hombre. Silencio al otro lado. Luego un susurro, ven a casa. Hijo. Hablaremos. Pero no fui. En cambio. Escribí una carta a Gabriel. Palabras furiosas garabateadas en papel arrugado, no puedo ser tu secreto más. Elige, o todo. O nada. La dejé en su escritorio al día siguiente y pedí la baja por enfermedad. 2 días después. Él apareció en mi puerta. Borracho. Con la hija esperándolo en el coche.
Lee esto, dijo, tirándome un sobre. Era una demanda de divorcio. No. Peor, papeles para vender la agencia. Mudarse a Barcelona con ella. No puedo. Daniel. Lo siento. Eres demasiado. El portazo que di fue el sonido de mi alma rompiéndose. Me derrumbé en el suelo. El mundo un borrón de sollozos y oscuridad. Tocando fondo en el silencio de mi apartamento. Tétrico. Vacío. Solo el tic-tac del reloj rompiendo la quietud. ¿Cómo había llegado aquí? ¿Por qué el amor siempre traía cadenas? Los días siguientes fueron un limbo gris. Como la niebla que envuelve el delta del Ebro en invierno. No comía. No dormía, solo caminaba por Tarragona como un fantasma. Tocando las columnas del anfiteatro con dedos entumecidos. Preguntándome si los gladiadores romanos sentían este vacío antes de la arena. Gabriel no llamó. Y yo no lo busqué. La oficina me despidió por ausencias injustificadas. Un eufemismo cruel que Pedro se encargó de esparcir por WhatsApp grupales. Mi hermana vino. Me abrazó sin preguntas. Y juntas quemamos la carta en la playa de la Rabasada. Las llamas danzando como espíritus liberados bajo la luna llena. Poco a poco. El dolor se convirtió en rabia. Una brasa que avivaba mi resolución. Decidí hablar. No con él. Sino con el mundo que me había silenciado. El clímax llegó en la fiesta de fin de año de la agencia. Un evento que Gabriel organizó en un salón alquilado junto al balcón del Mediterráneo. No fui invitado. Pero irrumpí como una ola rompiendo diques. Vestido con mi mejor camisa. El pelo peinado hacia atrás. Subí al escenario improvisado donde él daba un discurso sobre unidad y futuro. El micrófono estaba allí. Tentador. Y lo tomé antes de que nadie reaccionara. ¿Uniré? Dije. Mi voz amplificada retumbando en las paredes de piedra. Gabriel habla de unidad. ¿Pero qué pasa con los secretos que nos parten en dos? Yo amé a este hombre. Y él me usó como un borrador que se desecha. El salón se congeló, copas suspendidas. Murmullos como un zumbido de abejas. Gabriel palideció. Su mano extendida como para detenerme. Pero seguí, en Tarragona. Esta ciudad de ruinas y renacimientos. Merecemos ser enteros. No mitades escondidas en bares oscuros. Bajé del escenario. El corazón martilleando. Y salí a la noche estrellada. No hubo gritos. No hubo persecución, solo el silencio ensordecedor de una verdad dicha por fin. Atrás. Oí el caos, preguntas. Acusaciones. El derrumbe de su fachada. En las semanas siguientes. El precio se cobró. Gabriel dimitió de la agencia. Vendió la villa y se mudó a Barcelona con su hija. ¿Quién? Según rumores. Lo confrontó en lágrimas pero eligió quedarse a su lado. Los chismes en Tarragona fueron feroces, el jefe maricón. Susurraban en los mercados de la Fira. Pero también hubo aliados inesperados. Como Pedro. Que me escribió, lo siento. Hermano. Ojalá hubieras dicho antes. Yo encontré un nuevo trabajo en una startup de Barcelona. Diseñando apps para ONGs LGBTQI. Y alquilé un piso con vistas al Parc de la Ciutadella. No fue una victoria rutilante, las noches aún traían ecos de su beso. Y mi madre tardó meses en visitarme. Trayendo aceitunas de Reus y un abrazo torpe.
Pero empecé a vivir, citas en cafés soleados. Orgullo en junio marchando por las Ramblas. Un tatuaje en la muñeca con una ola estilizada. Recordatorio de que el mar siempre regresa a la orilla. Transformado. Hoy. Camino por la playa de la Sabinosa al atardecer. El sol tiñendo el agua de oro líquido. Y me pregunto si el amor verdadero es el que libera o el que nos obliga a rompernos para renacer. Gabriel me escribe a veces. Mensajes breves como te echo de menos. Pero no respondo. En su lugar. Toco la arena tibia y susurro al viento, ¿valió la pena el fuego? Sí. Porque en las cenizas encontré mi luz. En las profundidades de esa noche en el bar El Rincón. El beso de Gabriel no fue solo un roce de labios. Fue una declaración de guerra contra todo lo que yo había construido para protegerme. Sus manos. Ásperas por años de firmar contratos y acariciar volantes de barco. Se aferraron a mi nuca como si temiera que yo evaporara en el humo de los cigarrillos ajenos. Yo respondí. Dios. Como respondí, mi lengua explorando la suya con una urgencia que me avergüenza recordarla. El sabor de la cerveza mezclándose con algo salado. Como lágrimas no derramadas. El bar. Con su jukebox tocando un bolero viejo de Lola Flores. Se convirtió en un útero oscuro donde por fin podía respirar. Pero al separarnos. Jadeantes. Sus ojos se llenaron de un pánico que me heló la sangre. Esto no puede pasar. Murmuró. Apartándose como si yo fuera una quemadura. Me quedé allí. Solo en el taburete. Pagando la cuenta con manos temblorosas. Mientras él salía a la calle empedrada. La puerta cerrándose con un clic que sonó a sentencia. Caminé de regreso a casa por la vía Augusta. El viento del gregal azotando las palmeras y levantando remolinos de hojas secas que se pegaban a mis zapatos, como culpas insistentes. Tarragona dormía. Sus luces tenues reflejándose en los charcos de lluvia reciente. Y yo me sentía expuesto. Como si cada farola fuera un ojo juzgador. ¿Qué había hecho? Yo. Daniel. El chico callado que creció oyendo misas en la iglesia de San Magí. Donde el cura predicaba sobre pecados que Dios perdona si te arrepientes. Arrepentirme. La palabra me revolvía el estómago. En mi apartamento. León maulló desde el sofá. Reclamando su cena. Y por un momento. Envidié su simplicidad, cazar ratones. Dormir al sol. Sin el peso de deseos que no caben en cajones. Me serví un vaso de tinto de la Priorat. El vino denso como mi confusión. Y me senté en el balcón diminuto. Mirando las luces del puerto donde los barcos pesqueros balanceaban sus cascos como cunas olvidadas. Los recuerdos me asaltaron entonces. No los dulces. Sino los que duelen como espinas. Mi primer crush. A los 16. En el instituto de Reus, un chico de pelo rizado llamado Marc. Que jugaba al fútbol y me sonreía en los pasillos. Nunca le dije nada, en cambio. Lo vi besar a una chica en la fiesta de graduación y fingí aplaudir. Mi familia. Con su devoción al San Jordi y las paellas dominicales. Me había enseñado a enterrar, sé hombre. Daniel. No seas blando. Blando. La palabra me perseguía. Un eco de mi padre muerto. Que me pegaba con el cinturón por llorar en su funeral. Mudarme a Tarragona había sido mi escape. Esta ciudad de contrastes romana y medieval. Playera y portuaria, prometiendo anonimato entre sus 130.000 almas. Pero Gabriel lo había cambiado todo. Él. Con su presencia imponente.
Su forma de inclinar la cabeza al reír. Había agrietado mi armadura. Al amanecer. Con el sol filtrándose rosado por las persianas. Decidí ignorarlo. Ir al trabajo. Sonreír. Diseñar. Pero en la oficina. Él llegó tarde. Ojeras profundas como surcos en la tierra seca del Camp de Tarragona. Nuestras miradas se cruzaron en la sala de café. Y el aire crepitó. Buenos días. Dijo neutro. Pero su mano rozó la mía al pasarme el azúcar. Temblé. Derramando granos blancos como nieve impura. El día transcurrió en un borrón, reuniones donde su voz me distraía. Correos que releía 3 veces. Al final de la jornada. Me esperó en el parking subterráneo. El motor de su Seat León ronroneando. Sube. Ordenó. Y yo obedecí. El corazón un tambor de guerra. Condujo en silencio por la N340 hacia la costa. Hasta un mirador olvidado cerca de la Torre de los Escipiones. Donde las ruinas romanas se funden con el mar. Allí. Con el Atlántico rugiendo abajo. Confesó. Anoche. No fue un error. Pero no puedo permitírmelo. Su voz se quebró. Y contó la muerte de su esposa en esa curva traicionera. La custodia compartida que pendía de un hilo. La presión de ser el hombre de la familia en un Tarragona conservador donde los viudos se casan rápido para no quedar mal. Tú me haces sentir vivo. Daniel. Pero vivo de una forma que me aterra. Lo besé entonces. Deliberado. Mis dedos enredándose en su pelo corto. Salado por el viento. Respondió con fiereza. Empujándome contra el capó del coche. El metal caliente bajo mi espalda. Fue sexo rápido. Urgente, pantalones bajados a medias. Gemidos ahogados por el estruendo de las olas. Después. Tumbados en la hierba salpicada de arena. Fumamos un cigarro compartido. Mirando las gaviotas planear como almas errantes. Esto es una locura. Susurré. Él asintió. Pero su mano en mi pecho decía lo contrario. Volvimos a la ciudad por separado. Pero el secreto nos unía como cadenas invisibles. En las semanas siguientes. Robábamos momentos, un almuerzo en un caladero escondido del Serrallo. Donde compartíamos gambas al ajillo y roces bajo la mesa, una noche en su villa. Cuando su hija estaba en un campamento escolar. Cuerpos entrelazados en sábanas que aún olían a su vida anterior. Yo florecía en esa clandestinidad. Dibujando diseños inspirados en curvas de mármol romano. Sintiéndome por fin entero. Pero la Vica CHAM crecía, llamadas de su ex-suegra preguntando por la estabilidad. Chismes en la oficina sobre el favoritismo de Daniel. Yo lo soportaba por él. HY sinando mi orgullo en altares de deseo. Hasta que la hija regresó. Y con ella. La realidad. La llegada de la hija de Gabriel. Llamada Clara. Fue como una niebla densa que se filtra por las rendijas. Opacando la luz que habíamos encontrado. Tenía 15 años. Pelo negro como el ala de cuervo y ojos que escudriñaban todo con la precisión de un halcón. La vi por primera vez en la oficina. Un lunes de noviembre. Cuando él la trajo para que vea cómo trabajo papá. Vestía vaqueros rotos y una sudadera de los Ramones. Mochila al hombro. Y me saludó con un apretón de manos firme. Diciendo, tú debes ser el famoso Daniel. El que hace magia con Photoshop. Su sonrisa era genuina.
Pero noté cómo Gabriel se tensaba. Su brazo protector alrededor de sus hombros como un escudo. Pasé el día evitándolos. Enterrado en un proyecto de branding para una quesería de la Do Tarragona. Pero Clara rondaba, preguntando por mis dibujos. Riendo de mis chistes malos sobre gladiadores. Esa noche, Gabriel me llamó desde casa. Está preguntando por ti. Dijo. Voz baja para no ser oído. ¿Qué le dijiste? Nada. Solo que eres mi mejor elemento. Silencio cargado. Luego, ven. Pero por la puerta trasera. Fui. El corazón latiendo al ritmo de mis pasos por las calles oscuras del arrabal. Entré sigiloso. Y él me recibió en la cocina. Con una botella de cava abierta. Por sobrevivir. Brindamos. Pero el beso que siguió fue interrumpido por pasos en la escalera. Clara bajó por un vaso de agua. Y nos separamos como culpables. Yo escondido tras la isla de granito. Papá. ¿Quién está ahí? Preguntó ella. ¿Curiosa? El vecino. Arreglando la tubería. Mintió él. Y yo salí por la ventana del jardín. Escalando la verja como un ladrón en mi propia vida. La rutina se volvió un baile precario. En el trabajo, Clara empezó a venir más. Haciendo prácticas informales. Y su presencia era un recordatorio constante, risas compartidas en la sala de diseño. Almuerzos donde él le contaba anécdotas de su juventud en Valencia. Y yo. El outsider. Sonriendo desde mi cubículo. Una vez. Me pidió ayuda con un logo para su club de debate del instituto. Nos sentamos juntos. Cabezas inclinadas sobre la tablet. Y sentí una punzada de celos irracional, ella tenía lo que yo anhelaba. Su tiempo sin sombras. Eres guay. Daniel. Dijo ella. Y yo forcé una sonrisa. Mientras Gabriel nos observaba desde su despacho. Ojos cargados de algo indefinible. La de Nen se hacía palpable. Empecé a notar cambios en él, menos mensajes. Excusas para no vernos. Clara necesita estabilidad. Decía. Y yo asentía. Pero por dentro. El resentimiento crecía como maleza en las grietas de las murallas. En casa. León parecía notarlo. Frotándose contra mis piernas con maullidos lastimeros. Y yo lo alimentaba en exceso. Como si pudiera nutrir mi propia hambre. Una noche. Solo en el balcón. Vi parejas paseando por el parque central. Manos entrelazadas sin miedo. Y lloré por primera vez en meses. ¿Era esto el amor? ¿Un ciclo de euforia y vacío? El conflicto estalló en una cena familiar que Gabriel organizó en casa. Me invitó como amigo de la familia. Y fui. Disfrazado de colega inofensivo. La mesa estaba puesta con paella de marisco. Humeante y aromática. Velas parpadeando en portavelas de cerámica local. Clara charlaba animada sobre su crush en el instituto, un chico de baloncesto. Y Gabriel reía. Pero sus ojos buscaban los míos. Suplicantes. Bajo la mesa. Su pie rozó el mío. Un código secreto que me erizó la piel. Pero entonces. Clara dijo, papá. ¿Por qué nunca traes a alguien? Mamá querría que fueras feliz. El tenedor de Gabriel se detuvo a medio camino. Y el silencio se espesó como la salsa. Estoy bien solo. ¿Cariño? Respondió.
Pero su voz tembló. Yo intervine. Torpe, tu padre es un gran hombre. Clare? Merece todo lo bueno. Ella me miró. Astuta, tú también. Daniel. ¿Por qué no tienes novia? La pregunta fue un puñal. Y balbuceé algo sobre el tiempo. Mientras Gabriel cambiaba de tema a los castells de la Merced. Salí de allí con el estómago revuelto. La paella como plomo. Caminé por la costa hasta Altafulla, donde las luces de los barcos pesqueros parpadeaban como estrellas caídas. Y me senté en la arena fría, dejando que las olas lamieran mis zapatos. Llamé a mi hermana. Voz quebrada, no aguanto más. Lau. Es como si fuéramos fantasmas. Ella. Práctica como siempre. Dijo, habla con él. ¿Ella? O déjalo ir. Pero dejarlo ir era imposible, Gabriel era el oxígeno que yo respiraba en esta ciudad asfixiante. Al día siguiente. En la oficina. Lo confronté en el almacén de material. Entre pilas de papel y cartuchos de tinta. No puedo seguir así. Escondiéndome como un delincuente. Él se acercó. Su aliento cálido, lo sé. Pero Clara. Si se entera. Me odiará. Discutimos en susurros furiosos. Voces rebotando en las estanterías como ecos de gladiadores en la arena. Soy más que tu aventura. Grité. Y él me silenció con un beso desesperado. Manos en mi cintura. Pero el beso sabía a despedida. Y cuando salimos. Pedro nos vio. Ceja arqueada. El rumor empezó ese mismo día, algo pasa con el jefe y el rarito. La presión se volvió insoportable. Clara me invitó a un cine en el bosque de la playa. Una proyección al aire libre de una comedia romántica. Y fui. Por él. Sentados en mantas. Comiendo palomitas. Ella se confió, papá está raro desde que mamá murió. Creo que está deprimido. Le dije que hablara con él. Pero por dentro. Me retorcía, yo era la causa. El catalizador de su tormenta interna. Esa noche. Gabriel y yo nos encontramos en el mirador de nuevo. El mar negro como tinta bajo la luna. Hicimos el amor en el coche. Ventanillas empañadas. Pero al terminar. Él lloró. Te quiero. Daniel. Pero esto nos destruirá. No respondí, solo me vestí y me fui. El viento quería mis lágrimas hacia el horizonte. La carta la escribí en una fiebre de insomnio. Las palabras fluyendo como sangre de una vena abierta. Manchando las hojas de mi cuaderno Moleskine con tinta negra y borrones de sudor. Era medianoche. El reloj de la catedral de Santa Tecla doblando las horas con su badajo grave. Y León roncaba a mis pies. Ajeno al caos. Querido Gabriel. Empecé. Pero taché, querido, y puse señor de mi ruina. Le conté todo, como su roce en el pasillo había sido mi salvación y mi condena. Como soñaba con su risa en las reuniones pero despertaba con el peso de nuestras mentiras. No soy un secreto que guardas en el cajón de los cajones, soy un hombre que te ama con las tripas. Con el alma hecha jirones. Elige, luz o oscuridad eterna. Firmé con un garabato tembloroso y la metí en un sobre. Sellándolo con saliva salada. Al día siguiente. La dejé en su escritorio durante la pausa para café. Deslizándola bajo un expediente de facturas como un asesino dejando una nota.
El corazón me latía desbocado mientras fingía revisar emails. Pero cuando regresó, vi cómo la abría. Su rostro palideciendo como la cal de las murallas. No dijo nada, solo me miró. Ojos como pozos sin fondo. Y salió a fumar en el balcón de la oficina. Yo pedí la baja esa misma tarde, alegando estrés acumulado. Y el médico de cabecera, un viejo gruñón de la seguridad social, me dio una semana con receta de ansiolíticos que no tomé. Me fui a casa. El sol de mediodía cegándome en la Rambla Nova. Y me encerré, desconectando el teléfono como quien se amputa un miembro gangrenado. El primer día fue un vacío absoluto. Me desperté a las 3 de la tarde. La luz filtrándose oblicua por las cortinas. Y el apartamento olía a cerrado. A soledad rancia. Intenté dibujar. Pero las líneas salían torcidas. Rostros abstractos con ojos acusadores. Salí a comprar pan en la panadería de la esquina. Donde la dueña, una viuda tetona con delantal floreado, me preguntó, ¿todo bien? ¿Guapo? Pareces un fantasma. Mentí con una sonrisa. Pero al volver, las lágrimas brotaron. Calientes y amargas. Empapando el pan de cristal. Llamé a mi madre. Finalmente. Y le conté. No todo, no el beso en el bar. No los cuerpos enredados. Pero sí lo esencial, mamá. Soy gay. Amo a hombres. Silencio eterno al otro lado. Roto por un sollozo. ¡Ay! Hijo. ¿Desde cuándo? Siempre. Respondí. Y colgué antes de que el nudo en mi garganta me asfixiara. Esa noche. Quemé fotos viejas en el fregadero, yo de niño en la playa de Comarruga. Sonriendo sin sombras, mi padre levantándome en hombros durante las fiestas de la vendimia. Las llamas danzaron azules. Y con ellas, una parte de mí se fue. Gabriel no llamó el segundo día. En cambio, soñé con él, perseguido por ruinas romanas. Sus manos extendidas. Gritando mi nombre mientras el suelo se abría. Desperté empapado. El gato lamiéndome la cara como si supiera. Salí a caminar por el anfiteatro. Tocando las gradas erosionadas donde miles habían rugido por sangre. Me senté en una piedra. El viento del mar trayendo olor a algas y libertad. Y lloré por nosotros, dos hombres atrapados en roles que no elegimos. En una España donde el orgullo de Barcelona parece lejano. Un espejismo para los valientes. Un turista me miró raro. Pero seguí. Dejando que el llanto limpiara la podredumbre. Al tercer día. El hambre me obligó a moverme. Cociné un arroz negro con sepia del mercado central. El tinta tiñendo todo de oscuridad. Y comí frente a la tele. Viendo un reportaje sobre la Diada de Sant Jordi en las calles de Tarragona. Rosas y libros. Amor celebrado en público, qué ironía. El teléfono vibró entonces, un mensaje de Pedro. Jefe raro hoy. ¿Qué pasa? ¿Colega? Respondí vago. Pero el gesto me reconfortó, no estaba solo del todo. Esa tarde. Me vestí y fui al gimnasio del puerto. Sudando en la cinta como si pudiera correr lejos de mí mismo. El espejo reflejaba un cuerpo tenso. Músculos definidos por noches de frustración. Y por primera vez. Me gustó lo que vi, no perfecto. Pero real. Pero el abismo me llamaba.
Cuarto día, visité la necrópolis de Tarragona. Caminando entre tumbas paleocristianas. Leyendo epitafios de amores perdidos. Aquí yace. Y yo me preguntaba si algún día alguien grabaría mi historia en piedra. El sol se ponía, tiñendo las lápidas de rojo sangre. Cuando recibí la llamada. Era él. Daniel. Por favor. Ven. Su voz era un hilo roto. Fui. Contra todo instinto. A su villa. Me abrió con ojos rojos. La casa en penumbra. Clara en casa de una amiga. Leí la carta. Dijo. Tirándome los papeles arrugados. Me destrozaste. Nos sentamos en el salón. Entre fotos de su esposa sonriente. Y habló, el miedo a perder a Clara. La presión de la familia política en Valencia. Su propia confusión desde la universidad. Cuando un compañero de piso lo besó en una borrachera. Te amo. Pero no puedo ser quien quieres. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. No quiero un héroe. Gabriel. Quiero un compañero. Él negó. Y en ese no. Toqué fondo, el amor no era suficiente, necesitaba coraje. Y él no lo tenía. Me fui al amanecer. El cielo pálido sobre el Mediterráneo. Y en el autobús de vuelta. Juré romper el ciclo. No más esperas. No más sombras. La fiesta de fin de año era el evento social de la agencia. Un ritual anual en el salón de actos del ayuntamiento. Con luces colgadas como guirnaldas de Navidad y mesas cargadas de butifarras y cava Freixenet. No estaba invitado, mi baja lo había sellado. Pero el destino. O la rabia. Me empujó allí. Me vestí con esmero, pantalones chinos negros. Camisa blanca arremangada. Colonia de sándalo que olía a mar y a audacia. Caminé por la plaza de la Font. El aire navideño cargado de castañas asadas y villancicos lejanos. Y al llegar. El portero dudó. Pero mi sonrisa desafiante lo venció. Soy familia. Mentí. Y entré. El bullicio envolviéndome como un manto áspero. El salón bullía, colegas en trajes prestados. Esposas con pendientes de bisutería. Pedro contando chistes subidos de tono junto a la barra. Busqué a Gabriel con la mirada. Y allí estaba. En el podio. Micrófono en mano. Voz resonando como un orador en el foro romano. Este año ha sido de desafíos. Pero juntos. Como familia. Hemos superado. La palabra familia me revolvió las entrañas. Me abrí paso entre la multitud. Copas tintineando. Perfumes chocar como autos en la A7. Subí los escalones del escenario sin pensar. El corazón un pistón. Y le arranqué el micrófono de las manos. Gasps colectivos. Como el viento antes de la tormenta. Basta de mentiras. Grité. Mi voz amplificada retumbando en las vigas de madera. Gabriel habla de familia. ¿Pero qué familia esconde amantes en bares sucios? Yo lo amé. Señores. Y él me descartó como un diseño fallido. El salón se petrificó, una mujer dejó caer su bolso. Pedro abrió la boca como un pez. Clara estaba allí. En primera fila, palideció. Ojos fijos en su padre. Gabriel balbuceó, Daniel. Por favor. Pero yo seguí. La adrenalina quemándome las venas.
En esta Tarragona de fachadas perfectas. De playas donde besamos a escondidas. Merecemos verdad. No mitades. No secretos que nos pudren por dentro. Bajé el micrófono. El eco reverberando. Y me giré hacia él. Nuestro rostro a centímetros. Adiós. Gabriel. Vive tu mentira solo. El caos estalló al instante, murmullos convirtiéndose en alboroto. Flashes de móviles capturando el escándalo. Clara corrió al escenario. Abrazando a su padre. ¿Quién se hundió en una silla? Cabeza entre manos. Yo salí. Empujando cuerpos que se apartaban como el mar rojo. El aire frío de la noche azotándome la cara. Corrí por la vía de El Emperador. Lágrimas mezclándose con el sudor. Hasta el balcón del Mediterráneo. Donde me detuve. Jadeante. Mirando las luces de la costa como constelaciones caídas. ¿Había ido demasiado lejos? No. Por primera vez. Me sentía ligero. Como si hubiera soltado un ancla que me hundía. Esa noche. No dormí. El teléfono explotó, mensajes de Pedro, locura. Tío. Pero bravo. De mi hermana, orgullosa de ti. Dani. Incluso de la dueña de la panadería, eres valiente. Majo. Gabriel no escribió, en cambio. A las 3. Un coche pasó por mi calle. Faros barriendo mi ventana como un fantasma. Al amanecer. Caminé a la playa del Miracle. Quitándome los zapatos y metiendo los pies en el agua helada. Las olas lamían mis tobillos. Querían arena y conchas. Y susurré, lo hice. El sol salió. Dorado y prometedor. Y por primera vez. Lo creí. El aftermath fue un torbellino de consecuencias. Como el Mistral barriendo las playas de Tarragona. Dejando todo expuesto y crudo. La agencia emitió un comunicado vago, cambios internos. Pero los rumores corrían como regatas en el puerto, Gabriel había dimitido esa misma noche. Papeles firmados en el despacho del alcalde con manos temblorosas. Vendió la villa en una semana. Un precio de ganga a una pareja de jubilados de Madrid. Y se mudó a un piso modesto en el Eixample de Barcelona. Cerca de su hija. Clara. La pobre Clara. Lo confrontó en privado, la vi en una foto borrosa de redes. Ojos hinchados. Pero abrazándolo en el aeropuerto de Reus. Como si el amor filial pudiera remendar lo roto. Él empezó terapia. Según Pedro, quien me lo contó en un café reconciliador en la plaza de la Font, está hecho polvo. Daniel. Pero dice que lo entiendes. Yo pagué mi precio también. La oficina me despidió formalmente. Un email impersonal con agradecimientos por servicios prestados. Y caminé por la Rambla Nova con la caja de mis cosas lápices. Un boceto a medio hacer de su perfil. Sintiéndome como un gladiador exiliado. Los chismes me persiguieron, en el mercado de Sant Jordi. Vendedores susurrando, ese es el maricón del escándalo, en el gym. Miradas evasivas. Pero también hubo luz, un cliente de la agencia. Dueño de una galería en el Modernista. Me contrató freelance para un mural en la pared de su local. Por tu coraje. Mi madre vino de Reus en tren. Trayendo una maleta con empanadas y un rosario que dejó en mi mesita sin decir nada. Nos sentamos en el balcón. Fumando Ducados vicio heredado. Y habló, tu padre era duro. Hijo. Pero te quería. Y yo.
Aprendo. Lágrimas compartidas. El mar de fondo como testigo silencioso. Encontré trabajo nuevo en Barcelona. Una startup en el 22@district. Diseñando interfaces para una app de apoyo LGBTQI irónico. Liberador. Me mudé a un ático compartido en Gracia. Con un compañero de piso catalán llamado Jordi. Abiertamente queer. Que me arrastró a su primera fiesta del orgullo. Caminamos por las ramblas bajo confeti arcoíris. Cuerpos pintados y banderas ondeando. Y por primera vez. Besé a un extraño sin culpa. Su barba rozando la mía bajo las luces estroboscópicas. No fue amor. Pero fue vida, sudor. Risas. La promesa de más. Gabriel reapareció en primavera. Un email tentative, estoy en terapia. Clara lo acepta. A su manera. ¿Paz? Respondí breve, paz. Vive bien. Meses después. Lo vi en Tarragona. De visita. Caminando solo por el Passeig de les Palmeres. Nuestros ojos se cruzaron, él levantó la mano. Sonrisa triste. Y yo asentí. Continuando mi camino. No IHN, solo aceptación. Como el mar que borra huellas en la arena. Ahora. Un año después. Tarragona me recibe como a una vieja amante, con brazos abiertos de acantilados y playas que curan. Vivo de nuevo aquí. En un estudio en el barrio del Óleo. Con vistas al puerto donde los barcos zarpan al alba. Carrying sueños de marineros. Trabajo remoto para la startup. Pero dedico tardes a mi propia galería pop-up. Exponiendo diseños inspirados en ruinas, siluetas entrelazadas en piedra romana. Colores del Mediterráneo sangrante de pasión. Mi madre visita los domingos. Trayendo vino de la Conca de Barberá. Y hablamos de todo, su viudez. Mi soltería orgullosa. Incluso de papá. Rememorando su risa en las verbenas de verano. León envejeció. Pelaje grisáceo. Pero aún salta al regazo cuando dibujo. Ronroneando como un motor viejo. Salgo con amigos nuevos en un grupo de la Asociación Gay de Tarragona. Noches en chiringuitos de la Costa Daurada donde bailamos flamenco fusión y compartimos confidencias bajo estrellas indiferentes. El amor llega en dosis pequeñas, un barista en el café de L Ópera con ojos café y manos hábiles, un turista italiano que me besa en la playa del Somorrostro. Olas lamiendo nuestras piernas. Nada permanente. Pero suficiente para sanar las grietas. A veces. Camino por el bar El Rincón. El mismo rincón donde todo empezó. El camarero. Un viejo lobo de mar con tatuajes desvaídos. Me sirve una caña y dice, ¿has cambiado? Chaval. Brillas. Río. Porque es verdad, el escándalo me pulió. Quitó la herrumbre de la vergüenza. Gabriel. Hoy. Se casó con un profesor de historia en Barcelona, unión civil discreta. Clara de dama de honor. Me alegro por él, encontró su verdad. Tarde pero suya. Hoy. Al atardecer en la Sabinosa. Recojo una concha pulida por el mar. Su interior nacarado como un secreto revelado. La giro en la mano. Sintiendo la sal en la piel. Y me pregunto, ¿el amor es el beso que quema o el silencio que libera? No hay respuesta. Solo el rumor eterno de las olas. Recordándonos que en esta costa de renacimientos siempre hay otra marea. Y yo, Daniel, navego con ella. Entero al fin.